Set of numbers. Ki dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ cɔl board number. Walɛ banɛ board number ti cop kɛ dhiec banɛ kɛ guic. Mɛ nhiam ɛ natural numbers. Yɔ bia päl kä kɛ tetdä. Ɛn tetdä cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ i̱. Mɛ nhiam cɔl kɔnɛ natural numbers. Natural numbers. Natural number kuakɛ symbolize kɛ letter cɔalɛ N. Kɛ letter cɔalɛ N. Lɔ ni ciaŋ rɛy bok dɔ̱ŋ ca dee gɔr natural number kɛ lat mɛ ni nɔ. Dɔ̱ŋ dee kam ni yɛ symbol cɔalɛ N nɔ. Mi nyuɔ̱n ni natural number. So gua wä bi raan a kɛp kɛ wi̱dɛ ɛn wä N dee a luɔ̱n ni natural number. Lɔ natural number kɛ number ti la kɔn ka cɔl counting number. Ki number ti kɔn ti la kɔn kuɛn kɛ kɛ mi go̱r kɔn wä kuɛn kɔn ŋuan. Lɔ mi kuɛn kɔn te a kɔn a tuɔk kä kɛl, rɛw, diɔk, ŋuan, dhieec, bäkɛl, a wä wä nhiam. Kuɛ la kɛ number tɔn kɛn kuɛ la cɔl natural number. La wä set diɛn mi guic kɔn dee a tuɔk kä kɛl, rɛw, diɔk, ŋuan, dhieec, bäkɛl, bärɔw, a wee wä nhiam. A wä ni kä positive infinity. A wä ni kä gua̱a̱th dan go̱o̱r kɔn kɔn guut thin. Kɔn number thilɛ kɛ guut. A kɛn wee mi rɛp kɛn rɔɔdi. Wä kɛn kɛ infinity. So natural number ɛ number ti tuɔk kä one, a wee wä nhiam. A wä ni kä pek dan go̱o̱r kɔn kɔn guut thin. Natural number mi guic kɔn kɛ kä kɛɛr number ki mi la cɔal kɛ numbers line. Dee kɛn ce̱tkɛ ta̱a̱ mɛ nɛnɛ nɔ. Lɔ dee kɛn tuɔk gɔaa. Dee kɛn tuɔk kä one. Ta̱a̱ ci kɔn lar kɛ jɛn in guɔmɛn. Tuɔk yɛ kä one bɔ kä two, three, four, five, six, seven. A wee wä nhiam. A wä ni kä positive infinity. Kɛ number ti tuɔk kä one, a wee wä nhiam. Number ti thiaŋ. Ci 1.2 ca dee wee yɛ natural number. Nɔmɔni ci number mi thiaŋ. Ci number mi thiaŋ. Natural number kɛn pek number ti a tuɔk ni kä one, a wä ni kä positive infinity. Number tɔni cɔl kɛn kɛ natural number. La buɔt number ma rɔɔdɛ mi cɔalɛ whole numbers. Whole number kuakɛ symbolize kɛ letter cɔalɛ W. La ce̱tkɛ ta̱a̱ natural number, whole number rɛy bok ni ciaŋ dɔ̱ŋ dee yɛn kɛ jek kɛ symbol cɔalɛ W. La dɔ̱ŋ ca dee gɔ̱r whole number mɛn dɔ̱ŋ ca dee gɔ̱r thin kɛɛliw dɔ̱ŋ dee nyuɔ̱n yɛ symbol cɔalɛ W. So go̱r jɛ gɔ̱r ɛn wä bi raan a ŋa̱c ɛn wä mi ca symbol W mi ca ŋuny dɔ̱ŋ dee lon ni whole numbers. La whole number ɛ number mi manɛ zero kɛnɛ natural number. So whole number lon ni zero plus natural number. Ɛ zero plus natural number. Mi guic kɔn set diɛn dee tuɔk la zero kɛ natural number one, two, three, four, five, six, seven. A wee wä nhiam. A wä ni kä positive infinity. Wä ni kä gua̱a̱th di̱t a go̱o̱r kɔn wä dee kɔn cuɔ̱ŋ. Wä ni kä gua̱a̱th di̱t a go̱o̱r kɔn wä dee kɔn cuɔ̱ŋ. La whole number mi guic kɔn kɛ kä number line ki kɛ kɛɛr number dee kɛn ce̱tkɛ ta̱a̱ mɛ nɛnɛ. Ci kɔn a lar Whole number tuɔk kɛ kä ŋu? Tuɔk kɔn kɛ kä 0. Bi kɛ kä 1, bi kɛ kä 2, bi kɛ kä 3, bi kɛ kä 4, 5, 6, 7, 8. A wänä kä positive infinity. Wänä kä positive infinity. So ci kɔn wä i̱ din, ci kɔn wä natural number, ŋa̱t whole number ɛ mat 0 kɛnɛ ŋu? Kɛnɛ natural number. Nɛmɛ 0 ti tini kɛ natural number. 0 kɛnɛ natural number mi ci kɔn kɛ kulɛ mat bä kɔn no̱ŋ, bä kɔn no̱ŋ whole number. Bä kɔn no̱ŋ whole number. La buɔ̱n number mɛ diɔ̱ɔ̱k in mɛ la kɔn a cɔl integers. Integers. Integers kuakä symbolize kɛ letter cɔalɛ Z. Ki la kɔn a cɔl Z bä kɛ tha̱a̱ŋ guɛn. Lɔ integer ɛ mat whole number kɛnɛ ŋu? Kɛnɛ negative numbers. Kɛnɛ negative numbers. Ɛ negative number i̱ ŋu? Negative number kɛ number ti kɔn ti la nhiamdiɛn tekɛ symbol mɛ nɛnɛ. Ti la nhiamdiɛn tekɛ negative symbol. Ce̱tkɛ te dɔ̱ŋ dee negative 2 ti thi̱n, dee negative 3 ti thi̱n, dee negative 4 dee ti thi̱n. Negative bi ku kɔn no̱o̱ŋ kä thok Nuäärä dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ bi la dil. Ce̱tkɛ te 2 mi kɛ yio̱w, mi kɛ yio̱w rɔw. Mi ca ji̱ jiök ti kɛ negative 2. Dɔ̱ŋ dee luɔ̱n ɣöö ji̱n ti kɛ den kɛ yio̱w rɔw ki ci den yio̱w ni rɔw ci ka̱n. Mi ca wä ti kɛ negative 3. Dee luɔ̱n ɣöö dɔ̱ŋ ci den yio̱w ni diɔ̱k ci kɛ ka̱n. Ala go̱o̱r ji̱ yio̱w diɔ̱k. Ala ma luɔ̱n negative. Negative luɔ̱n ɣöö go̱o̱r ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Ti kɛ pek mi go̱o̱r ji̱. Ɛ negative. Ala ti pek mi go̱o̱r ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Mi ci den kɛ yio̱w ŋuan la negative 4. Dee luɔ̱n ɣöö ti kɛ yio̱w ŋuan ti go̱o̱r ji̱. So negative. Dɔ̱ŋ dee kɛ mi word dee kɔn lar go̱o̱r ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Integer ca lar i̱ whole number plus negative numbers. Lɔ muk kɔn set diɛ muk kɔn guic ki madin. Ko negative ni kui̱ ni kɛn kä whole number bikɛ te kui̱ cam kui̱ min. So negative infinity. Kɛ negative 2, negative 1, kɛ 0, kɛ 1, kɛ 2, kɛ positive infinity. Nɛmɛ ni daa jɛn set duŋ integers. Kɔ ci kɔn lar integers madɛ ni whole number, kä whole number kɛn tini. Kɛnɛ ŋu? Kɛnɛ negative number, kɛ negative number kɛn tini. Tɛn jɛ min guic kä number line. Mi nuɔ̱ŋ kɔn kä number line. Daa kɔn moc number line. Mi ce̱t kɛnɛ mɛnɛ. Gua canɛ kɛp la midpoint ki dɛr. Ɛn gua̱a̱th canɛ lɛl i̱ 0, 1, 2, 3, 4, wänä kä positive infinity. Wa mɛni banɛ lɛl i̱ minus 1, ku minus 1 kui̱ni jɛn kä 0, minus 2, minus 2 kui̱ni jɛn kä minus 1, minus 3, minus 4. Gua̱a̱ wi̱i̱ni kä negative infinity. La wä negative wëë kɛ mi rɛy ben rɔɔdɛ kui̱c mɛni. Gua̱a̱ positive wëë kɛ mi rɛy ben rɔɔdɛ. Wëë kɛ mi rɛy ben rɔɔdɛ. Nɛ mɛni ɛ kɛɛr duŋ integer. Ɛ kɛɛr ki integer ci kɔn wä dini, ci kɔn wä ɛ mat whole number kɛnɛ negative number. Kui̱c mɛni nɛnɛ tuɔɔk kä 0, ɛ wä ni nhiam nɛnɛ. Ɛ mɛni ci kɔn lar i̱ ŋu, i̱ ɛ whole number. Kä tuɔɔk ni kä negative, tuɔɔk ni kui̱c 0 gua̱a̱ mɛni. A wä cam kui̱c mɛni ci kɔn wä i̱ ŋu, ci kɔn wä kɛ negative number. Negative. Ci kɔn wä kɛ negative. Kä mat negative kɛnɛ whole number ci kɔn wä di i̱ ŋu ni, ci kɔn wä ɛ integer. Ci kɔn wä ɛ integer. So integer lot ni mat negative number kɛnɛ whole number. Buɔ̱n number mɛ ŋuandiɛn mi la kɔn a cɔl rational numbers. 4. Rational numbers. Rational number ku kɔn symbolize kɛ letter cɔalɛ Q. Kɛ letter cɔalɛ Q. Ya, ce̱tkɛ ta̱a̱ cä buɔ̱n number ti kɔŋ lar kɛ jɛn wän. Q mɛni dɔ̱ŋ jɛn di lath rɛy bok ɔ kɛ ɣöö dee kulɛ nyuɔ̱n rational number kɛ tha̱a̱ŋ gua̱n. Dɔ̱ŋ ca dee gɔ̱r kɛ wɛɛni kɛ ta̱a̱ ca gɔ̱r kɛ jɛ gua̱n mɛni. Dɔ̱ŋ di lath ni jɛn symbol cɔalɛ Q mɛni thi̱n. So go̱o̱rɛ jɛ gɔ̱a̱n ɣöö bi raan ɛ kɛp kɛ wi̱cdɛ. La rational number ɛ mat integer, ɛ mat integer kɛnɛ fraction. Rational number ɛ mat integer kɛnɛ fraction. Fraction kɛ number ti ci number ti tin. Ce̱tkɛ te dee wä fraction ɛ number mi ce̱tkɛ 3 over 2, dee wä fraction. Ki negative 1 over 4 fraction. Ko 3 over 2 ki 3 mi dee kɔnɛ kä nɛɛrɔ dee ben la 1.5. Kä negative 1 over 4 mi dee kɔ, negative 1 mi dee kɔnɛ kä nɛɛ ŋuan dee ben la negative 0.25. Ala mi wä kɔn ŋuak da̱a̱k kä bi kɔrɛ tekɛ point duɔ̱ɔ̱r tini. Number tɔn la kɔn ka cɔl kɛ fraction. Ko ci kɛn thiaŋ. Ci kɛn thiaŋ. Ti kɔr yɛn kɛ point duɔ̱ɔ̱r. Number ci ri tɔn kɛ fraction. Kɛ fraction in number ci ri tɔn. La rational number mi ku kɔn set diɛn mi ku kɔn gɔr. Ko ci kɔn lar mat ni integer kɛnɛ fraction. Kui̱c mɛn kui̱ cam guamɛn te negative infinity ti thin. Kɛ mɔŋ dee kɔn negative 1 dee kɔn lath guamɛn. No, negative 4, negative 3.5, negative 3, kɛ negative 2, kɛ negative 1, kɛ negative 1 over 4, kɛ 0, kɛ 1, kɛ 3 over 2, kap jɛ la 3, kɛ mɛn cɔt 3 over 2, kɛ 2, kɛ 2.5. 2.5 kɛ 3. A wänä kä positive infinity. A wänä kä positive infinity. Nɛmɛ dɔ̱ŋ daa jɛn set duŋ rational number. Mi ku kɔn no̱o̱ŋ kä number line ki kä kɛɛr number dee ce̱t kɛ kɛɛr mɛnɛnɛ. Dee ce̱t kɛ kɛɛr mɛnɛ ɛnɛn. Mɛn canɛ lɛ la midpoint ki dɛr guɔ bi kɔn zero kul la thin. Guɔ ɛn ba zero. Kɔn zero la guɔ mɛn. Guɔ bi 1 te thin. Bi 3 over 2 bi te thin. Kɛ 2, kɛ 2.5, kɛ 3, kɛ 4. Guɔ mɛn ɛ positive infinity kɛ wek mɛ rɛp ni rɔɔdɛ kui̱c mi. Kui̱c mɛn negative 1 over 4 a mɛn te thin. Kɛ negative 1, kɛ negative 2, negative 3, kɛ negative 3.5. Wänä kä positive. Wänä kä negative infinity. Wänä kä negative infinity. La guɔ mɛn integer ci kɔn wä yɛ mat ŋukä. Ci kɔn wä yɛ mat, no, rational numbers ci kɔn wä yɛ mat integer kä kɛnɛ fraction. Ci kɔn wä yɛ mat integer ni kɛnɛ fraction. Integer ŋuni. Integer ɛn yɛ mat whole number kɛnɛ negative number. Nɔmɔ ɛ integer. Ɛ integer. Kä rational ci kɔn wä dini, ci kɔn wä ɛ mat integer kɛnɛ ŋu, kɛnɛ fraction. Ɛ tɛ fraction kɛn tin guɔ. 3.5 mɛ fraction. Negative 1 over 4 mɛ fraction. Kɛ 3 over 2 mɛ fraction. Kɛ 2.5 mɛ fraction. So fraction jathin. Fraction jathin. Kɛ integer, integer jɛnɛn zero a wee wä nhiam jathin. Kä negative number bä kathin ko ti negative 1, ti negative 1 thin, ti negative 2 thin, ti negative 3 ti thin. So integer ni zi jathin. Mi ti fraction kɛnɛ integer mi ti kɛn thin. Ɛ lot ni number mɔni ŋu, number mɔni ɛ rational number. Ɛ rational number. Mi lot ni kɛɛr mɛni kɛɛliw ɛ kɛɛr rational number. Kɛɛr rational number. Bɔ number mi dhiecdiɛn mɛ cɔalɛ real number. Five. Real numbers. Real number kuakɛ symbolize kɛ symbol cɔalɛ R. Rɛy bok dɔŋ di gɔr symbol cɔalɛ R. Dɔŋ ca dee gɔr real number nɛn. So run mi yun ni rɛy bok cu ŋa̱cni jɛ symbol cɔalɛ R nɔ. Lotdɛ ni real number. Kä real number ŋu? Real number ɛ mat Rational number kɛnɛ ŋu? Kɛnɛ irrational number. Kɛnɛ number ti cualɛ irrational numbers. Kɛnɛ number ti cualɛ irrational numbers. Irrational number kɛ number ti kɔn ti lɔ irrational number kɛ number ti dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ gɔ̱r piny. Lɔ ti ci guut kɛ gɔ̱r piny. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ti mi cualɛ pi. Pi mi kɔn gɔ̱r kɔn value di piny ki pek di piny. Da 3.1415925. Ɛ wee wä nhiam. Ala wä cɛ guut, cɛ guut. Mi kɔn go̱r kɔn gɔ̱r kɔn ti ŋuan loŋ dee kɔn wä mi ŋuɔt kɛ mi gɔ̱r kɔn kɛ piny. Ala wä cɛ guut. La number ti ciɛ number tɔni ti ci gɔ̱r in piny ti cɛ guut. Cual kɛ pi, cual kɛ rational number. Ti rational number dɔŋ bä ti thin. Ci under radical 2. Under radical 2 bɛ mi wa gɔ̱r jɛ piny. Di̱t ɛ loŋ. Ci kɔn dee luɔ̱ŋ kɛ gɔ̱r piny kä ruaar ku wek kɛ mi rɛy ben ruaar. Da 1.421356. Ɛ wee wä nhiam. Ci kɔn dee luɔ̱ŋ kɛ gɔ̱r piny ku di̱t ɛ loŋ. Mɛ negative under radical 8 mɔ. Negative under radical 8 ɛ negative 2.828427. Ɛ wee wä nhiam. Kui̱ kɔn pek di. Ki mi go̱r kɔn gɔ̱r kɔn kɛ piny dee kɔn wä mi gɔ̱r kɔn kɛ piny thil gua̱a̱r dee kɔn guut thin. La number ti ciɛ number tin kɛn ti la kɔn ga cɔɔl irrational number. La dɛɛk irrational number kɛnɛ fraction. Ce̱tkɛ dɛɛk 3 over 2 kɛnɛ under radical 2. Ɛ ɣöö 3 over 2 ti kɛ guut. 3 over 2 nɔŋ kɔn value mi cualɛ 1.5. 2 under radical 2 mɛnɛ value dɛ cɛ cu wek kɛ mi rɛy ben rɔɔdɛ. Ɛ 1.41421358. Ɛ wee wä nhiam cɛ cu. Cu nɛ mɛnɛ cuŋ ɛ cik ɛ 1.5. La fraction cuŋ ɛ cik. Duŋ mɛ cualɛ irrational number tini ci kɛn cuŋ. Wukɛ wee wä nhiam. Wukɛ wä nhiam. La irrational number mi ku kɔn kɛ nyuɔth kɛ number line ki kɛ kɛɛr number dee kɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ mɛnɛ. Ba kɔn ɛ kɛ la center line. Dɛr mɛn canɛ zero canɛ la̱thin kui̱c mɛn te negative infinity ti thin kuɛ mɛn te positive infinity ti thin. Kui̱ zero kä kui̱ mi ɔŋ dee one dee ti thin. Dee under radical two dee ti thin. Dee three over two dee ti thin. Kɛ 2.5. Kui̱ zero kä kui̱ cam kui̱ mɛn. Dee negative one over four dee ti thin. Dee one dee ti thin. Dee negative two dee ti thin. Negative one wa. Dee negative two. Kä under radical three. A wä wä nhiam nɔ. Wä wä nhiam nɔ. Ɔ guamɛni ci kɔn wä dini. Ɛn ci kɔn wä real number ɛ mat rational number kɛnɛ irrational number. Irrational number kan ci under radical two mɛ irrational number kɛ negative under radical three mɛn ɛ irrational number. So ci kɔn guay irrational number ci kɔn kam raar. Mɛ dɔŋ ɛn irrational number. Kä rational number kan. Rational number kan. Rational number Negative 1 over 4 ɛ rational number bä. Ko a fraction. Kiɛ 2.5 ɛ rational number mi la fraction. Kɛ negative number diaal te ni bä. Kɛ rational number ti la integer. Mani 0, mani 3 over 2, mani 2. So mi lo̱n ni ɣöö kɛɛrɛ mɛnɛ kiɛ number system mɛnɛ kɛɛliw. Ɛŋu? Ɛ real number. Ɛ real number mi ti ji̱ rɛ kɛ number diaal. Hello, mi ku kɔn guic kɛ Venn diagram, ti kɔn kɛ mi cualɛ natural number. Nɛmɛ ɛ natural number. Natural number ti ji̱ mi cualɛ whole number. Whole number ti ji̱ mi cualɛ integer. Integer ti ji̱ rational number. Kä rational number ti ji̱ mi cualɛ real number. Gua̱a̱ni jɛn ci lɔcdä tɛth jɛn video kɛ kui̱ set of number kiɛ mɛ ci kɔn a lar dɔ̱ŋ dee a buɔ̱n number. Ɛnɛ, thank you.